Landri. Landri. Landri ja, Mé. Landri sada jumah. Nak kija? Ngarit ia ka tukadé. Par kija kajak? Ajak minum. Ajak minum. Ane. Ah, udah ngamen. Abang, Mémé. Janji Selandri ada. Nah, tuh kok ya Selandri. Selandri. Tuh aja. Tuh, tuh ada jelema tuh. Ayo, ayo, ayo. Mé, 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 mé. Mé, mé, mé. Mé, mé. Song, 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 song. Tuh. Om Swastiastu. Kéné, Mé. Kéné, Mé. Nah, kéné, Mé. Né, kéné sampel pasti mabraraan kéné. Ci sing nawang peraturan Pergub nomor 97 tahun 2018. Peraturan apa tuh, Pak? Peraturan tentang timbunan sampah plastik sekali pakai. Péh, Bapak aja gitu ngoceh. Men seken saja. Dot, niki soyot, Pak. Kéné generasi Bali né, engkénang pang bersih sampah plastik. Tuh ada tong sampah ané kuning, buin sampah plastik. Punduang sampah plastik dogén. Tong sampah ané gadang, jain ané don-donan. Don-donan ika nak dadi karangon pupuk. Méh, bang, ya nah. Nggih. Nggih. To mara madin Pak Man. Apa tuh? Apa tuh? Pak Tut. Saja. Sian tuh. Engkén cara nyanan né, pang nyak bersih né makejang. Oh, nggih. Ah, nggih, bang, ya nah. Nggih. Amen kita tiang pamit dulu. Nggih. Aduh. Kéné carané ngutang lu. Oke. Wah, hebat. Wes, hebat, sakti nih. Mas ngon cang biasa ngutang misal. Nah, saja nih orang kita tiang. Nah, siap, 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 siap. Jago siap, siap. Ya, ramah, ramah. Sini, duduk, duduk, misi duduk. Duduk, duduk, duduk. Siap, siap, siap. Mantap jiwa. Tuh, kadék nyuduén pengkung sing bang tamis. Wah, lemut tuh pengkung. Pengkung sal jadi. Kéné, Dék. Pang pada luung. Kéné. Pada luung. Aduh, awi dini kuta, aduh, awi kuta dini, aduh, aduh. Ngiring jaga kebersihan jagat Baliné mangda terbebas dari sampah plastik. Patut.